Tere tulemast, leedid ja lontud! Täna tegeleme ilu ja kunstiga ja kaunistame enda näo meigiga. Viimasel ajal on hästi palju selliseid ilusaid meigipilte, kus on kasutatud just seda glitterit siin on ja ma nägin just Victoria Villig tegi ka sellise pildi endal Instagrami ja ma mõtlesin juba tegelikult ammu, et ma võiksin proovida teha nagu enda vahenditega sellise sädeleva meigi ja mul ongi just olemas selline kuldne glitter. See on täiesti, juba lendas natukene maha, aga see on täiesti lahtine glitter. Nii et mul tulebki selline kuldne jumalik nägu, ma loodetavasti ette saan selle maalida. Hakkame siis pihta. Alustan primeriga. See hoiab nagu selle meigi väga hästi peal ja täidab sellised konarused poorid ära, et nahk jääks nagu sile. Siis ma kasutan Max Factory jumestuskreemi ja Beauty Blenderit. Järgmiseks concealer. Läbipaistva kinnituspuudriga ma ühtlustan ära kõik need kortsu minevad kohad, mis on silmaalused, kõik naerulohukesed siit. Ma mõtlesin juba, et see on mul kadunud, ma siin mööda tuba otsisin seda ringi, see oli tõeline ehmatus. See suur pintsel on minu eelmisest pruunistamise videost nii pruun, et ma ei taha ju enda neid silmaaluseid uuesti pruuniks teha ja ma üritan selle puhtaks saada. Ja nüüd me kontuurime enda näojoonet tugevamaks, konkreetsemaks ja ma kasutan kontuurimiseks Bordeaux blushi, mis on color sculpting ja muidu ma olen kasutanud nagu bronzerit kogu aeg, aga kuidagi see mulle nagu meeldib, see lõhn ja kõik mulle see Bordeaux väga meeldib. Ja lõuajoone toome esile rohkem. Ja tegelikult see vähendab lihtsalt seda kaksiklõuga. Yes. Ja nüüd ma mõtlengi, mida nende silmadega teha, et ma tahaksin sellist nagu kuldset ja veitsa tumedamat, oranžikamat tooni ja mul eriti selliseid värve ei ole, aga mulle saadeti, et siin natukene asju näidata. Sellised nagu paletid, Rimmeli omad, ma valisin siit tegelikult praegu ühe välja, siukse nagu pronksika kuldse. Ma vaatan, mis see sellest saab. Ma tahan küll, et ta oleks siuke smoky eye. Ma teen nagu kogu selle lau ja silmalau ja siit ülevalt teen nagu siukse kuldse pruunikaga üle. Kuule täitsa okei värv. See värv on ikkagi, see soendas mu silmad nii ära. Ja ma ütlengi, et need paletid hästi soodsad ja selline algajale väga hea. Just niimoodi proovimiseks super sobivad. Mulle nii meeldib.
Ja nüüd ma tahan teha vaat selle siukse läikiva roosakaga teha enda silmalaud. Ja et läige jääks tugevam, siis muidugi peab seda pintsli otsa niisutama. Ja see on selline pronksi kuld, mida ma proovin enda silma siia äärtesse. See teeb tumedaks ju. Nüüd ongi see mõte, kas ma tahan tumedaks. Okei, siit ääre teeme küll tugevaks. Mul on läinud läätse vahele silmalau värvi ja ta läheb punaseks, näed seda ja nüüd tuleb see asi natukene dramaatilisemaks teha. Mis asi see nüüd siis on? Ütelge mulle. Ja ta ongi mul praegu väga kaootiline, sest et ma hajutan ta natukene niimoodi, teen ta suitsuka. See tume värv toob heledad silmad veel kuidagi eriti esile. Ma pean midagi selle läätsega tegema, ta on ikka veel punane ja ma loputan ta ära. Snatched. We've Snatched on selle nimi, selle looki nimi. Ma ütlen, see meigi tegemine on nii suur töö, aga kui seda nagu päriselt ette võtta, siis see lööb nagu elama naisterahva. Tõesti eriline. Mulle juba meeldib ja nüüd on ju võimalus selle lahtise kuldse glitteriga, sädelusega kogu selle looki nagu pekki keerata. Alati need võimalused on õhus. Aga mu face on nagu valmis põhimõtteliselt on ju. See lahtine glitter on nüüd see tõehetk. Mõte on siis panna teda, et see glitter tuleks siit niimoodi ja siia nagu highlighterina, eks ju, põsesarnu sädelema siukse kaunistusega. Siis ma nüüd mõtlesingi, sest see on ju täiesti lahtine puuder, kuidas ma saan teda siia kinnitada? Kõigepealt ma mõtlesin, et ma kinnitan selle Spirit Gummiga. No see on põhimõtteliselt nagu grimeerijatel selline, kas nagu võltshabemete või nende parukate kinni kleepimiseks. Ma ostsin selle kunagi, mul oli filmiprojektis vaja ühte habet osta, nagu ühele mehele selle külge kleepida ja siis mul on nagu sellest ajast ta nagu jäänud ja see on tegelikult hästi suhteliselt tugev liim. Kuna ma olen ju varem proovinud seda lipglossi, see Sensei lipgloss on kõige kleepivam asi, mida ma olen nagu enda näol kogenud, ütleme siis nii. Et ma mõtlesin, et ma saaks äkki kuidagi selle lipglossiga panna selle heljuva glitteri kuidagi siia. Ja ma arvan, et see ongi variant, kuidas ma seda kasutan. Holy moly, ta on ülistiki, ülikleepuv. See on ülihea tehnika ju. Me oleme nüüd välja selgitanud, et huuleläige on ülitugev selline glitteriliim ja igasuguseid kujukesi saaks nagu sellega näole kleepida. Ja ülivähe läheb seda glitterit, mul on ikka veel terve pakk alles. Kuidas ma selle pärast ära saan, on see küss ka muidugi. Okei, mul on nüüd üks plaan veel ju. Ma kunagi tellisin küünte jaoks sellised kuldsed nagu kriipsud. Miks mitte ma ei võiks seda enda face'ile kleepida? Ma panen alla lingi ka kõik tooted, mida ma olen siin videos kasutanud ja kust ma sellega tellisin.
nii, mõte hea. Kõige paremini töötab see huulekriips. Nüüd mulle väga meeldib visuaalselt see keskmine kriips siin otsa ees, aga selle huuleläikega ta jääb küll külge, aga kõik siit ümbert on ka selline nagu läikiv ja on näha, et nagu siuke kleepuv nahk on. Kõige parem neid kriipse kuldselt enda näole saada on mingi kuldse pliiatsiga nagu neid tõmmata, et see kleepimine ei ole parim variant. See on nüüd üliekstravagantne selline festivalimeik. Ma kujutan ette, kuidas sa suvel oled festivalil ja sa teed midagi huvitavat nagu selle näoga. Kui sulle meeldis see video, siis muidugi pane on ju like ja head festivali hõngu, siis suvi on ees ja kuldne sära võiks ikka vahel näos ka olla. Okei, ole tubli, stay chill, stay fab ja tšau!